Nailed it. I would like to compliment each and everything today because they really deserve it. Starting with their ambience, 10 on 10, beautiful, eye-catchy, very clean, sleek और एकदम refreshing है. Starting with their management, they are really active, on time and precise in everything. चीज़ें एकदम fresh मिलेंगी, आपको refill भी फ़ौरन से हो जाता है. And your tables are clean all the time. Coming to the food items, मैं किसकी तारीफ ना करूं. Each and every item was really delicious, full of flavor and extraordinary, cooked to perfection. मेरे ख्याल से अब्बताबाद का बेहतरीन बुफे was served here. इसके बाद बात करूंगी एक स्पेशल आइटम की जिसने सबकी अटेंशन तो ली हुई थी और मेरी भी. जी हाँ, ये स्वीटनेस का टावर, दिस चॉकलेट फाउंटेन वाज वेरी आई कैची और हाँ, हम सबकी आंखों का तारा भी था. लेकिन दिस चॉकलेट फाउंटेन वाज एक्चुअली टेस्टी. कोई आम चॉकलेट नहीं यूज़ की हुई थी. इट वाज एक्चुअली गुड इन टेस्ट. डिप इट इन मार्शमेलोज,